When I say children of God, Kero, una go say Ogwoko Ogwoko. Children of God, Kero. Who dey give quick notice, no dey pack daytime. Na night e dey dodge. You and una fit story for night, una go tell each other good night. Na for morning wey you dey pass e passage, if you do who, the thing go respond who, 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 who. Come dey say, ah, this guy don pack. Children of God, Kero, Okirika suit no dey get trouser. Because where you for take dey buy am for Yaba, as you dey select the suit, the trouser don dey another man armpit. How you wan take collect am na trade by barter. It's either you lie for the person say the pocket tear. This life na brain o. Children of God, Kero. Make una dey answer me o. No be everybody wey get big belle get money o. Some dey swear for them. Le! Children of to listen to. Una come clap, na so dem do am for abroad. Lagos, all of una wey dey island, make I warn una. Una don finally deceive me. I don come. I dey island. People think say I dey enjoy. Dem dey supply me water from Surulere. Also, na when I move come island, I know say those my guys wey I dey call chairmen, chairmen, dem dey hustle. Where dem dey? See them for table. Dem talk, I was saying something about Lagos. Lagos sweet o. Na the Lagos somebody go just already wake, already baff, already comot around 6:42. Around to 10 wey you go dey comot, you see the person where dem dey sell newspaper dey argue. I no just understand Lagos. Lagos is the center of excellence. Take it or leave it. If you wan rent house for any other state, maybe Benin, Warri, Port Harcourt, you and the landlord dey discuss one on one. If you be young man like me, dem first ask you, "Are you married?" You say no. Dem say dem no wan rent house for you. Ask am say, "Baba, why?" He go tell you say the last bachelor wey comot here wey he pursue give two of his daughters belle. So he need responsible man. But for Lagos, it's not like that. Lagos, most of una no know una landlord. I no know. Lagos get packaging o. Go other state, even animal, rat go dey waka dey come. You see rat for passage, if you do like this, rat don run. For Lagos here, for my area for Aguda Surulere, na rat dey come for my compound, I do rat. The rat do me. Na me wey be human being come dey do, hey, hey, hey. Make no be like say my village people wan use this one against me. I no just understand. Children of God, Kero. Na the Lagos, somebody tell me say, "Ma, come rent house for Yano Sash." If you wan rent house for Lagos, you first pay agent and agreement, you pay for damages, for house wey you never stay, you pay for which one again? Commission, my brother. Dem rent room and parlour for me for Yano Sash for 2 years, both agent and agreement with damages. I ask how much? Na dem tell me 93,000. Eh? The way I take pay money, run enter the house. Na when day break, I know say na penny wise, pound foolish. I don tie towel, carry water for hand, ma go baff from room, enter parlour, for parlour, come out for backyard, I no see bathroom. Come out for compound, I no see toilet. Only me na I carry phone, call the baba. "Baba, good morning." Say, "Morning. Who is this?" I say, "Na me o, Ebobom. That Warri boy wey come for Benin, wey come rent." I say, "Ah, wetin happen?" I say, "Baba, I dey find toilet and bathroom, I never see." He say, "You don ready to baff?" I say, "Yes." "You tie towel?" I say, "Yes." "You don carry your water for outside?" He say, "Enter bike. Tell the okada say you dey go Igbeleri." Oh, children of God, Kero. Na when you no get work, na dem dey give you NEPA bill to go pay for compound. DJ Killing, they don't know. They don't know what's going on. Eventually. My brother, get the way this life be o. A day, people dey come, dey talk about different things. This people dey come, talk about different things. My brother, this Lagos na package, you know. Some people don package, package, dem don go village o. Avokwole oniovo. Urhobo. Hey, my brother, hustle o. I know wetin I dey talk o. If you no get money, now you dey tell people say Lagos is too crowded. My dear. Testing, testing, microphone. Hey, DJ, wait. Na Warri armed robber thief drone for wedding. You know drone. The boy no know wetin he dey do o. He just thief am for up. He run. He go sell am for Effurun. As he reach where he wan sell am, na he come dey ask the people, wetin dem dey use am do? No, na your Igbo people convince my friend when he leg good, buy crutches. I dey upstairs, my neighbor drive come, open boot, bring crutches too. From up, na me call am, Femi. He say, mm. Your leg spoil? He say, no. Your leg wan spoil? He say, no. I say, why you buy crutches? He say, na one Igbo boy, Ebuka. Na I convince am. I say, wetin Ebuka tell you? He say, Ebuka tell am say make buy am now when dem dey on promo. Dem talk about Warri boys wey dey thief. Warri. Warri boys dey thief o. I just dey see say Lagos get packaging. I dey drive pass Abraham Adesanya, I see fish wey dey mold. Eh? If na Warri, dem for don thief that head of fish o. Come my place where I come from, Sapele. If you dey drive for Sapele, get one road wey dem dey call Cemetery Road by market. You go see one image stand like this. Before, when I small, that image tie wrapper, get bead for neck, wear cap, na walking stick he hold like this, but now na boxers he wear. And singlet, dem don disarm everything. Children of God, Kero. If you be armed robber here, mind where you dey go rob. Agofure motor wey dey load for Warri dey go Port Harcourt. As e dey load, four armed robbers enter, plan to rob the bus when dem reach Ughelli. As dem enter the bus, before dem reach Ughelli for Ekiugbo, na another armed robber attack the bus. Where I take shock, the armed robber wey dey the bus come dey tell the one wey dey outside say, "Explain the call." Eh? Go Benin, na Benin I dey for wedding. Somebody just come, he snap me. Pia! After 2 minutes, he bring picture. Uh-uh. I say, "Na me be this." He say, "Look am well." I say, "Na me you snap?" He say, "Baba, look am." I say, "Na my cloth, but my face." He say, "Baba, na your future. As you dey old, e go be like that." Mona, yeah, oh, dem don dey call me again. Later, dem say I dey beg money. They call me, dem dey call me. Hey! CEO, no company. That's Easy Boss. Easy Boy, you dey, Easy Boss dey spend money, but I no know what you dey do, but I swear dem no go catch you. You say wetin? Ma transfer. I no dey use you here, here transfer o. Na for Port Harcourt dem transfer money give me 100,000. Na me get debit. No let anybody deceive you. This Lagos, na somebody go advise you use wetin you no suppose use. I dey my own jejeje for Aguda Surulere. Na him person call me o. How many of una know Ajebo? He don perform here comot. Ajebo na him deceive me o, say, "Bobo, you are now a big boy. Leave mainland. Come to the island." I say, "Wetin dey happen for island?" They say na there all the celebrity dey stay now, all the comedians. I say, "Who are we?" Say na there Ali Baba dey, AY, Seyi Law, Basketmouth dey come. I say, "No worry, I dey come island." No be Lekki? Say yes. I say all of us go stay there. Na tell am make give me agent number, he give me o. Na I call agent, agent pick. Say, "Who is this?" I say, "Na me, Ebo Bomb." Say, "What can I do for you?" I say, "I want to rent house in the heart of Lekki." That is Lekki Phase 1. He say, "Which kind house?" I say, "I need three bedroom flat. Make the compound get two boys quarter or three. Make swimming pool dey." Na the agent come say, "Ebo Bomb." I say, "Eh, Ebo Bomb." I say, "Eh, Ebo Bomb." I say, "How many times I call you?" I say, "Three times." He come ask me say, "Na only comedy you still dey do, abi you don dey thief join am?" Na answer say, "Why you dey ask me?" Say, "Because Ali Baba, wey dey call the king of comedy, no gree stay the heart of Lekki, say he go stay the ear of Lekki." That is Ikate side. I say, "Who come dey stay the heart of Lekki?" He say, "Na the Davido, 30 billion gang." I say, "Na there I wan stay." He say, "Okay, ma give am 2 weeks." 2 weeks, agent call me o, he say, "Don see house for me, the house wey I talk." I ask am how much, he say 22 million for a year, for total package. Na say e be like say e dey do mistake. I no tell am say I wan buy house. I say na rent I wan rent. He say na so. Na say okay, maybe na because na the heart of Lekki. I say okay, make leave the heart, make go the kidney of Lekki. I no know say na so this una Lekki road be o. Agent go, he say e don see. How much? He say 17 million plus. I say okay, make leave the kidney, make go the ear. He go, he say e don see. How much? He say 12 point something. I say make leave the ear, make go the finger. He go, he say e don see. How much? He say 9 point something. I say make leave the finger, make go the hair of Lekki. He come say, man, no worry, he know the kind house wey I dey find. He go find am for me. Children of God, Kero. E no tey, agent come, he say e don see. I say how the house be? He say this one na eight boys quarter e get. Say three bedroom flat. Say e get two swimming pool, one for front, one for back. I say, hey. Na swim I come swim for Lagos? This one go too cost. I no want am. He say I go like am. He say it's affordable. Now as I say how much? He say the total package na 170,000. I come shock. Now as I say, abeg no vex, oga. Where the house dey na VGC? He say you dey craze. You go down small. I say, na be say na Ajah. He say thunder fire you, you try small. I say okay, na be say na Abraham Adesanya. He say just move forward small. I say no tell me say na Awoyaya. He say you go down small. I say na be say na Lakwe. He say just a stone throw. I say no tell me say this house wey dey talk na Sangotedo. He say you go drive small. I say I no understand. No tell me say na Ibeju. Say you pass. Na tell am say, but he tell me say na stone throw from Lakwe. He reply me o. He say depend on who throw the stone. Children of God, Kero. Na tell am say, DJ, wait na, wait na, wetin you suppose to dey do since, but since you no wan use your brain, man suffering dey use am for you. Na so this life be o. Na one, you know say no be everybody wey you see carry laptop be yahoo boy. Some dey register SIM card for Ojuelegba. No go dey do pass yourself. No go dey do pass yourself. Why I no go do pass myself when you no know your work? Children of God, Kero. I say no tell me say this house wey dey describe for me so na Epe. He say you go pass. Na say after Epe, Lagos don finish. Na e be say na Ijebu Ode you dey talk. Na e reply me say it's like you are familiar with this route. E go favour you. Say you still go down small. I say, ah, after Ijebu Ode, you don reach Ore. No tell me say na Ore o. He say, "You are almost there." Na say, ah, after Ore, you don enter Edo State. No tell me say na Benin. He say, "You see, move small." Na me confuse. I tell am say, "Oga, no vex. This house wey you dey describe for me so, where the house dey?" He reply me o, say na my family house for Sapele. Na him dey direct me dey go. Seyi Law dey here. He dey abroad o. Na him shout me. Say, "Desoka, I saw your show on Hip TV. You did well. Buy a land." I say, "I go try." Land cost o for island. My brother, na island dem show me land near Davido house. This joke wey I wan talk so, if you never buy land, laugh o, so that they will think say you get. DJ, wait, dem show me land 10 by 15. I say, "How much?" They say, "62 million." I say, "With building?" They say, "No." Ah. I call my father. "Daddy," he say, "Oh." You know say e get level wey you go reach, you and your father go be friends. If you never reach that level, hustle. Orí mi gbé mi débi rere, kẹsẹ̀ mi sìn mi débẹ̀ o. Him junior colleague. DJ, wait. E take result to cancel insult. The fact, this thing na, my papa say, no matter the speed wey motor drive for TV, e no fit kill the wash am. Na my papa talk or not, when I hear my papa, he dey talk anyhow. My papa talk, or my papa say anybody wey go buy poison, come wait to collect change, never make up him mind to die. So, now you call me, oh, eh? No talk that word. Oga, remove your back before you be like wetin dem laminate. You see the way human being just be. What you call me? Na also my own show na mainland I dey do am. I never wan try island o. Before dem come direct me go Sapele. Eh? Hey! Sir, wait, na you give me, abi dem tell you make you give me? So because I know say, chief, you know say na play somebody wey dey talk wetin dey do before. Ask people, I do agbero work for 32 years. So bring am. So be like say e don change am. Wow. Wow. So see, any bad thing wey suppose do you from now till December before, make go do my landlord in Jesus' name. That man wicked o. Huh. My landlord give me 2 weeks. Wow, please make some noise. Ajegunle to the world. God bless you. Desoka dey come you, man. Comot for road, man, near Desoka. Desoka dey dash o. Desoka na idiot. You know say no be everybody wey call you wan give you money o. He say he wan give me advice how to spend the money wisely. Thunder fire you. See wetin he tell me. He say if I dey drive come outside this night, any girl wey tell me say, "Ebobo, be a fine man," say man no answer am o, na this money fine o. Desoka. Sneakers. Oh, that's, oh, well, who dey call me? Who dey call me? Who is calling me? Who is calling me? What's wrong with you? No be juju, no be juju. Oh, $100, 300, oh, $300. Who need help? Let me give back to the society. And una get table. Hey! See, hey, DJ, wait. This $300, I will spend it wisely. I'll go lodge for Eko Hotel. Good night.